Buenas tardes amigos, ¿cómo están ustedes? Sean bienvenidos a un 5 canciones 5, el primero en realidad, de el nuevo canal de YouTube que empezamos hace muy poquito. Como es un día especial y es un volumen especial, digamos, tenemos una banda muy especial, muy allegada a nuestros corazones, a nuestros jugadores. Se trata de Motörhead nada más y nada menos. Vamos con la primera selección del día de hoy, caprichosa como nunca, amigos. Esto es Kiss of Death, disco del año 2006, bastante nuevo, digamos. Enojadísimo, este disco enojadísimo. Y el tema que elegimos es probablemente el más furioso de todo el disco, que es Kingdom of the Worm, casi al final. Sería de esos temas de Motörhead con contratiempos de batería, Mikey D ahí rompiéndola, tipo como por ejemplo Burner de Bastards, esos temas Sacrifice, así muy rabioso, como que y de repente el estribillo estalla. Bueno, ese tipo de tema es Kingdom of the Worm de Kiss of Death. Suena más o menos así. Esto que viene ahora es, oh, mira, este disco salió, ¿se acuerdan? Cuando apenas murió Lemmy, la compañía necesitaba unos dinerillos, como todo el mundo sabe, el negocio de la muerte es muy grande y Lemmy no fue la excepción. Armaron este compilado re trucho que se llama Undercover, donde la mitad de los temas ya estaban, por ejemplo, God Save the Queen ya estaba en el disco que tiene la guerra, eso, ¿cómo era que se llamaba ese? Ahora no me va a salir. El que había videoclip, todo, God Save the Queen. Heroes, bueno, este es como la novedad del disco. Starstruck, en un tributo a Dio. Cat Scratch Fever ya había salido qué laguna se me hizo. En el supuesto disco careta de Motörhead, que no lo es para nada. Jumping Jack Flash, bueno, eso no me acuerdo si había salido. Sympathy for the Devil, en el último disco, hacía 2 meses. Hellraiser, por supuesto. Bueno, Rockaway Beach elegimos, viejo de Ramones, por supuesto. La versión de Lemmy muy rara como la canta, pero le pone onda y bueno, la banda es Motörhead. Undercover. Tercera elección del día de hoy. Uy, qué disco, por favor. Este es el último de Motörhead que tiene 4 integrantes. Acá se va Wurzel y queda para siempre la última formación que tuvo la banda, ¿no? Mikey D, Lemmy y Taylor. De acá el tema que elegimos es Out of the Sun. Yo creo que está entre mis 5 o 10 temas favoritos de Motörhead. Es el tema que cierra el disco. Empieza despacio ahí con Lemmy raspando y de repente entra la banda en un ventarrón, un vendaval ahí, es una cosa impresionante. Suena más o menos así. Out of the Sun, tercera elección del día de hoy. Ahora viene, uy, por favor, ¿se acuerdan de este? Overnight Sensation. Para mí uno de los grandes discos de Motörhead, pero grandísimos, enorme disco. Me acuerdo cuando salió la review de la Madhouse, de la revista Madhouse, decía que Lemmy aparezca sin bigote en la tapa era el fin de la civilización occidental. No me acuerdo si fue Astilla, no me acuerdo quién había hecho la review, pero era muy elogiosa porque este disco, para mí, no tiene desperdicio, no tiene un solo tema que no tenga algo para ofrecer. Y elegimos de acá, temazo total, Murder Show, anteúltimo tema. Rock and roll rápido, pero no es tipo, digamos, rockitos como los que tienen 1916 o Born to Raise Hell, no es divertido para nada. Suena así, mirá. Número 4, 5 y al final, y Orgasmatron. ¿Se acuerdan que Sepultura había hecho una versión que creo que se hizo muchísimo más famosa que la original, que la de Lemmy y compañía? También en otra formación acá. Y este disco está producido de manera muy rara, suena raro en todo sentido. Bueno, él se queja en el libro, si leyeron White Line Fever, se queja mucho Lemmy de cómo está grabado. Pero bueno, las canciones, elegimos la última del lado A, que se llama Mean Machine. Y el lado A es impresionante, porque el tema 1, que es Death Forever, ya empieza rápido. Tema 2, más rápido todavía. Tema 3, Ain't My Crime, es desquiciada la velocidad. Claw. Impresionante, no sé, estaban apurados los muchachos. Suena así, Mean Machine. Es la última canción del 5 canciones 5 del día de hoy, dedicado a Lemmy y compañía, Motörhead para los amigos. Gracias chicos, esto fue 5 canciones 5, Big Fat Smiles.